Был тарих Хоҙайҙың һүҙен тыңламаған, ә шайтандың ҡотҡоһона бирелгән атабыҙ Әҙәм менән әсәбеҙ Һауанан башлана. Улар ҡушылғанды үтәмәй, шул арҡала Алла менән кешеләр араһындағы яҡшы мөнәсәбәт боҙола. Әҙәм менән Һауа беренселәрҙән булып гонаһ ҡыла һәм гонаһтың үлем эҙемтәһен аңлайҙар. Улар ағас япраҡтары менән ояттарын ҡапларға тырыша, әммә был ҡаплауыс Хоҙайҙың күңеленә ятмай. Шуға ла тәндәрен һарыҡ тиреһенән эшләгән кейем менән яба. Был икәүҙең оятын ҡаплар өсөн Хоҙай беренсе ҡорбанды үҙе сала. Әҙәм менән Һауаның Ҡабил һәм Һабил исемле ике улы була. Ҡабил Хоҙайға үҙе үҫтергән емеш уңыштарын килтерә, Һабил ҡорбанға мал салып, уның ҡанын алып килә. Һабилдың быға йәне көйә. Ни өсөн асыуланаһың, ти уға Хоҙай. Әгәр ҙә дөрөҫ эш итмәйһең икән, гонаһ һине яулап алыр өсөн ишек төбөндә һағалап ята. Ҡабил көнләшеп Һабилде үлтерә һәм кешелектең күпселек өлөшөн ҡараңғылыҡ юлына алып китә. Гонаһ үлемгә килтерә һәм беҙҙе Хоҙайҙан айыра. Гонаһ өсөн тере йәндең ҡаны менән түләү тейеш. Йөҙләгән йылдан һуң ер йөҙөн боҙоҡлоҡ баҫа. Хоҙай Нух пәйғәмбәргә ҙур көплө кәмә яһарға ҡуша. Ер йөҙөндәге бар кешелек оҙаҡламай үҙ гонаһтары өсөн язаға тартыласаҡ, Хоҙайҙың рәхмәте менән бары тик көплө кәмә эсендә генә ҡотолоп буласаҡ тигән хәбәрҙе таратырға саҡыра. Халыҡ Нухтың вәғәзенән көлә генә. Әммә көндәрҙән бер көндө көслө ямғыр яуа башлай. Тиҙҙән ер йөҙө һыу аҫтында ҡала. Был хәлгә бер кем дә әҙер булмай. Туфан ташҡыны бар кешелекте һәм тереклекте юҡҡа сығара. Шулай итеп, бөтә донъя үҙенең гонаһтары өсөн һәләк була. Нух, уның ғаиләһе һәм Хоҙай көплө кәмәгә ултыртҡан хайуандар ғына ҡотолоп ҡала. Ибраһим пәйғәмбәргә килгәс, Хоҙай уға улын ҡорбанға килтерергә ҡуша. Ҡайға төшкән Ибраһим Алланың һүҙенә буйһона. Улын тауға алып менеп, Хоҙайға тоғро икәнен ғәмәлдә күрһәтмәксе була. Ата кеше үҙенең улын салдым тигәндә генә Хоҙай уны туҡтата һәм бала урынына һарыҡ тәкәһе бирә. Ибраһимдың улын ошо һарыҡ йолоп алып ҡала, сөнки ҡан өсөн ҡан, йән өсөн йән түләү тейешле. 400 йыл ваҡыт үтә. Израиль халҡын Мысырҙан ҡотҡарырға Хоҙай Муса пәйғәмбәрҙе ебәрә. Фирғәүен батша быға ҡаршы төшә. Шуның өсөн Алла уны бер-бер артлы 10 язаға тарттыра. Һуңғы яза итеп һәр ғаиләгә баш ир баланы үлтерер өсөн Алла үлем фәрештәһен ебәрә. Израиль халҡына иһә ҡорбанға бәрән салырға һәм уның ҡанын ишек яңаҡтарына һылап ҡуйырға бойора. Үлем фәрештәһе шул ҡанды күреп, йорттағы бәрәсе тыуған ир баланың ҡорбан аша ҡотолоуын белгән. Яһүд йә Мысыр кешеһенә, ҡол йә ирекле булыуына ҡарамаҫтан, әгәр Алланың һүҙен тотһалар, балалары ҡотолоп ҡалыр ине. Ул төндә Муса алдан әйткәнсә була. Ҡорбан аша Хоҙайҙың мәрхәмәтен ҡабул итмәгән ғаиләләргә әсе хәсрәт килә. Һуңғараҡ Муса халыҡҡа Хоҙайҙың гонаһтарҙы кисереү йолаһы күрһәтелгән Тәүратты бүләк итә. Гонаһы булған кеше ҡаһинға ҡорбанлыҡ малын алып килгән. Гонаһы шул малға күсһен өсөн ҡулдарын уның башына ҡуйған. Шунан инде был малды ҡорбанға килтергән. Шулай итеп, салынған малдың ҡаны аша кешенең гонаһы йыуылған. Дауыт батша һәм пәйғәмбәрҙәр Муса ҡануны буйынса йәшәй. Малдың ҡаны кешенең гонаһын йыуа аламы икән? Бәлки был киләсәккә ҡағылышлы бер билдә генәлер, тип фаразлайҙар. Ғайса Дауыт нәҫеленән сығыр, батшалыҡ итер. Шул уҡ ваҡытта Мәсих инсафлы, мәрхәмәтле, гонаһһыҙ, камил, саф күңелле кеше булыр. Ул ғазаптар кисерер. Унан һуң үлемгә дусар ителер. Ул иң камил, иң бөйөк ҡорбан һаналыр. Ғайса Мәсих мал аҙбарында донъяға килә, сөнки ата-әсәһенә туҡталырға башҡа урын табылмай. Ғайса Дауыт батша тоҡомонан, әммә ярлы булып саф ҡыҙҙан тыуа. Балаға хөрмәт күрһәтеп, уның изге яҙмала вәғәҙә ителгән Мәсих булыуына шаһитлыҡ ҡылыр өсөн ауыл көтөүселәре һәм көнсығыш аҡыл эйәләре килә. Ғайса мөхәббәт, хәҡиҡәт, именлек һәм күндәмлек хаҡында вәғәзләй. Ул ябай балта оҫтаһы, әммә шул уҡ ваҡытта бик шәп остаз була. Хоҙайҙы яратыр урынға ғөрөф-ғәҙәттәрҙе үтәү менән мауыҡҡан 200 дин әһелдәрен Ғайса фаш итә, әммә ябай, тыйнаҡ, тәүбәгә килгән гонаһлылар ярата. Ул һаңғырауҙарҙы, һуҡырҙарҙы, ғәриптәрҙе һәм ен эйәләшкән кешеләрҙе һауыҡтыра. Шулай уҡ үлеләрҙе теретә. Үҙенең йорто булмаған ил гиҙеүсе остаз. Ул Хоҙайҙы яратҡан кешеләргә тулы тормош бүләк итә. Ғайса Алланы хатта атам тип атай һәм атабыҙ беҙҙе ярата тип әйтә. Хоҙай барыһына ла үҙ балаһына ҡараған кеүек бағырға теләй, әммә кешелек изге Хоҙайҙан айырмалы рәүештә һаман гонаһлы булып ҡала бирә. Әҙәм ҡылған гонаһ кешене Хоҙайҙан айыра. Ғайса Мәсих кешеләрҙе Алла менән яңынан татыулаштыра. Яхия пәйғәмбәр Мәсих тураһында: "Бына ул донъяның гонаһы үҙ өҫтөнә алыусы Хоҙайҙың бәрәсе", ти. Ғайса бөйөк ҡорбан булыр өсөн һайлап алынған Мәсих. Үтә саф, изге, камил һәм гонаһһыҙ булараҡ, ул кешелектең гонаһлы тәбиғәте өсөн юлын түләүҙә берҙән-бер лайыҡ зат тип табыла. Гонаһлылар урынына гонаһһыҙ изге зат ҡорбан ителә. Ғайса быны кешеләрҙең гонаһтарын йолоу, уларҙы гонаһ ҡоллоғонан ҡотҡарыу, атабыҙ Әҙәм юғалтҡан камил мөнәсәбәтте кире ҡайтарыу өсөн эшләй. Арҡасаҡҡа ҡаҙаҡланған Ғайса йән бирә. Алла Ғайсаны пәйғәмбәрҙәрҙең яҙғандары тормошҡа ашһын өсөн донъяға ебәрә. Ғайса донъя гонаһын, һинең һәм минең гонаһтарыбыҙҙы үҙ өҫтөнә алған Хоҙайҙың ҡорбан бәрәсе. Хоҙай бының менән туҡтап ҡалмай. Өсөнсө көндө ул Ғайсаны үленән терелтә. Ғайсаға инаныусылар өсөн был ышаныслы мөғжизә була. Улар үлһәләр ҙә мәңгелек тормош өсөн яңынан тереләсәк. Ошонан һуң Ғайса үҙенең шәкерттәренә яңынан килергә вәғәҙә бирә, әммә инде батша һәм хөкөмдар булып. Әҙәм балаһы гонаһлы килеш үлмәһен һәм Хоҙайҙан мәңге айырылмаһын өсөн кешелеккә Алла тарафынан бирелгән бүләк ул Ғайса. Әҙәм балаһы Ғайсаға ышанып, Алла менән мөнәсәбәтен яңырта. Бүләкте ҡабул итһәң генә, ул тулыһынса һинеке була.